Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Hilal bebeğimin kafasının ve peruğunun yapımını anlatacağım. Bütün ayrıntılarıyla bu videoda bulabileceksiniz. Bebeğim hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Boyumuz 30 santim. 30 santim boyunda. Çoraplarımız, ayakkabılarımız ve sevimli minik şeker bir çantamız var. Şapkasıyla. Çok şirin bir bebek oldu. Umarım siz de beğenirsiniz ve bol bol örersiniz sevdiklerinize. Ya da gelir elde etmek için satabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kafanın yapımına geçeceğim. Sizden kanalıma abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizle de destek olmanızı istiyorum. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Diğer bebeğin kafasını ördüm ben arkadaşlar. Saçlarını daha tam monte etmedim. Kafamız böyle olacak. Ten rengi ipimi aldım. Tığım yine 2 milim. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. İşaretimi taktım. Şimdi ilk sık iğnemiz bu. Onun içine batıyorum. Çift yapıyorum. Rutin arttırma yapacağım. Yani klasik 6-6 her sırada. Çift yapıyorum her bir sık iğnenin içine şimdi ikinci sırada. 6 tane çift yapacağım. Arttırmalarım klasik arttırma şeklinde olacak. 6 tane çift yaptım. İşaretimi buradan aldım. Sıra başına yerleştirdim. Şimdi ilk sık iğnenin içine batıyorum. Tek yaptım. Yanındakine çift. Tek. Çift. Bir tek, bir çift yani. 6 kere yapacağım. Her sırada 6 arttırma yapacağız. Bir tek, bir çift yapıyorum bu sırada. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Son arttırmam bir tek, bir çift. Sıramı tamamladım. Sayım 18 oldu. 6, 12 ve 18 oldu. 3. sıra sonunda. İşaretimi buraya aldım. Şimdi 4. sıradayım. 1, 2 tane örüyorum. Sıradakine çift yapıyorum. 2 tek, bir çift. 6 kere yapacağım bunu. 2 tek, bir çift. Bir, iki tek, bir çift. Bu sırayı da tamamen göstereceğim. 2 tek, 2 tek, bir çift yaptım. 1, 2 tek, bir çift. 2 tek, bir çift. 6 kere 2 tek, bir çift yaptım. Sayım 24 sık iğne oldu. Bu sırada 3 tane tek tek örüyorum. Çift yapıyorum. 3 tek, bir çift yapacağım. 6 kere, bir kere yaptım. 5 kere daha 3 tek, bir çift yapıp sıramı tamamlayacağım. 6 kere 3 tek, bir çift yaptım. Sayım 30 sık iğneye çıktı.
Şimdi 2 4 6. sıradayım. 4 tane tek tek öreceğim. Sıradakine çift yapacağım. 6 kere 4 tek bir çift yapacağız. Toplam 6 kere. Buraya kadar. 6 kere 4 tek bir çift yaptım. Sayım 36 sık iğneye çıktı. Sıra sayılarını şuraya yazıyorum arkadaşlar. Oradan hangi sırada olduğumuzu takip edebilirsiniz. Bu sırada 3 4 5 sık iğne yaptım. Çift yapıyorum. 5 tek bir çift. Toplam yine 6 defa 5 tek bir çift, 5 tek bir çift buraya kadar tamamlayacağım. 6 kere 5 tek bir çift yaptım. Sayım 42 sık iğneye çıktı. Şimdi 8. sıradayım. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm. Çift yapıyorum. 6 tek bir çift. Yine bunu 6 defa yapacağım. 6 tek bir çift, 6 tek bir çift, 6 tek bir çift, 6 tek bir çift, 6 tek bir çift şeklinde tamamlayacağım. 6 defa 6 tek bir çift yaptım. Sayım 48 sık iğneye çıktı. Şimdi 9. sıradayım. 3 4 5 6 7 tane ördüm. Tek tek sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. 7 tek bir çift. Yine 6 defa bunu tekrarlayacağım. 7 tek bir çifti tamamlayacağım. 6 defa 7 tek bir çift yaptım. Sayım 54 sık iğneye çıktı. 10. sıradayım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane tek tek ördüm. Sıradaki sık iğnenin üstüne çift yapıyorum. 8 tek bir çift yapacağız bu sırada. 6 defa bunu tekrarlayacağız. Buraya kadar. 8 tek bir çift 6 kere arttırma yaptım. Sayım 60 sık iğneye çıktı. 11. sırada 9 tek bir çift yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ördüm. Çift yapıyorum. Yine 6 defa 9 tek bir çift yapıp sıramı tamamlayacağım. Bu sırada da 6 tane arttırma yapınca sayımız, toplam sık iğne sayımız 66 sık iğneye ulaştı. 66 sık iğneyi artık arttırma ve eksiltme yapmadan dümdüz 9 sıra öreceğim. Dönerek hiçbir işlem yapmadan, arttırma yapmayacağım artık. 66 sık iğneyi 9 sıra dümdüz örüp geleceğim. 9 sıra 66 sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada 21. sıradayım. 20 tane sık iğne öreceğim. Tek tek 20 tane sık iğnemi örüyorum. Eksiltme yapacağım. İki tane tek tek örüyorum. Tekrar eksiltiyorum. 20 tane ördüm, eksilttim. 2 tane ördüm, eksilttim. Bir kere daha 2 kere örüp bir tane eksiltme yapıyorum. Yani 2 ör 1 eksilti 2 defa yapmış oldum. Şimdi 6 tane tek tek örüyorum. 5
alt, eksiltme yaptım, 2 sık iğne yapıyorum, eksiltme yaptım, 2 sık iğne yapıyorum, eksilttim. Bu kez sıra sonuna kadar 20 tane sık iğne öreceğim. Tekrar söylüyorum, 6 tane ördüm, eksilttim, 2 sık iğne yaptım, eksilttim, 2 sık iğne yaptım, eksilttim, 20 tane öreceğim. Şimdi 3 tane burada, 3 tane de bu tarafta eksiltme yapmış oldum. Toplam 6 tane. 1 2 20 tane örüyorum. 19 20. Sayım 60'a düştü. Bu sırada dümdüz 60 sık iğne öreceğim. Hiçbir işlem yapmayacağım. Bir sıra 60 sık iğne yapacağım. Bir sıra 60 sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada 25 tane tek tek öreceğim. Bu sırada gözü takacağımız yerleri belirliyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Yanındakinden başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane delik atlayıp yanındakinden başlıyorum. Sıranın sonuna kadar yine 25 tane sık iğne öreceğim. ...24, 25 tane sık iğnemi ördüm. Sıramı tamamladım. Sayımız değişmedi. Zincirleri de sayınca yine 60 oldu sayımız. Şimdi 60 sık iğneyi öreceğiz. Zincirlerin içine de yapacağız. Ben 25 tane örüyorum önce. 25 sık iğne. Yirmi dört, 25. Bakın burada zincir çekmiştim. Zincir çektiğim yerin içine, boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Arada 8 tane sık iğne var. 4 5 6 7 8 tane ördüm. Yine buradaki zincire geldim. Zincirin içine bir tane örüyorum ve kalan 25 tane sık iğnemi sıranın sonuna kadar öreceğim. Yirmi dört, 25. Sıramı tamamladım. 25 tane ördüm. Sayımız 60. Şimdiki sıramda arttırmalar yapacağım. 20 tane sık iğne örüyorum. ...20 tane ördüm. Şimdi sıradaki sık iğnenin içine çift yapıyorum. 2 tane sık iğne örüyorum. Yine çift. 2 tane tek tek ördüm. Çift yapıyorum.
2 tek bir çift. 20 tane ördüm, çift yaptım, 2 ördüm, çift yaptım, 2 ördüm, çift yaptım. 3 kere arttırma yapmış oldum. Şimdi 6 tane tek tek örüyorum. 5 6. Yine sıradaki sık iğnenin içine çift yapacağım. 2 tane sık iğne örüyorum. Çift yapıyorum. 6 tane ördükten sonra çift yaptım. 2 sık iğne ördüm. Çift yaptım. Tekrar 2 sık iğne. Çift yapıyorum sıradaki sık iğnenin içine. Yine kalan 20 sık iğnemi tek tek sıra sonuna kadar öreceğim. Tamam. Sıramı tamamladım. Sayımız 66 sık iğneye çıktı yine. 6 tane artırmış olduk. Şimdiki sıramda da arttırma yapacağım. Yine 20 tane sık iğne örüyorum. ...19, 20 tane ördüm. Çift yapıyorum şimdi. 2 tane aynı yere ördüm. Tek tek 3 tane örüyorum bu kez. 3 tane ördüm. Tekrar çift yapıyorum. 3 tane örüyorum. Tekrar çift yapıyorum. Tek tek 8 tane öreceğim bu defa. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane tek tek ördüm. Çift yapıyorum. 3 tane öreceğim. Yine çift. 3 tane örüyorum. Bir kez daha. 2 3. Yine sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar yine 20 tane sık iğnem var. Onları tamamlayacağım. Sıramı bitireceğim. ...20 tane ördüm. Sayım 72 sık iğneye çıktı. Buralarda 6 tane arttırma yaptım. 72 sık iğneye çıktı. 72 sık iğneyi 2 sıra öreceğim dümdüz. Hiçbir işlem yapmadan 2 sıra örelim. 2 sıra 72 sık iğne yaptım arttırmalardan sonra. Şimdi gözleri yerleştirelim. Burada bir zincir çekmiştik bakın. Bu sırada oraya takıyorum. 12 milim gözlerimi. Bunları da güzelce sıkıştırıyorum. Şimdi sırama döndüm. Burada eksiltmelere başlayacağım. 1 2 3
4, 5 tane örüyorum, eksiltiyorum. 5 ör, 1 eksilt yaptım. Daha sonra 10 tane öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ördüm, eksiltiyorum. 10 ör, 1 eksilti 5 defa yapacağım. Önce 5 ördüm, 1 eksilttim. Şimdi 10 ördüm, 1 eksilttim. 4 defa daha 10 ör, 1 eksilt, 10 ör, 1 eksilt. Şuraya kadar yapacağım. 5 sık iğne kalacak sonunda. Eksiltmeleri bir sıra normal eksiltme yapacağım. Rutin eksiltmemden bir sırada böyle kaydırarak eksilteceğiz ki eksiltmeler üst üste gelmesin, delik oluşmasın diye. Şimdi 10 sık iğne örüp bir tane eksilteceğim. 4 kere daha yapacağım. Buraya geleceğim. 10 ör, 1 eksilt yaptım. 5. eksiltmem. Böyle arkadaşlar 2, 3, 4, 5 kere 10 ör, 1 eksilt yaptım. Burada 5 tane kaldı sık iğne. Yine 6 kere eksiltmiş olduk. Sayımız 66'ya düştü. Bu sırada tek tek 9 tane sık iğne yapacağım. 6, 7, 8, 9 ördüm. Bir tane eksilttim. Bunu 6 kere tekrarlayacağım. Bir tanesini yaptım. 5 kere daha 9 ör, 1 eksilt yapıp sıramı tamamlayacağım. 6 kere 9 ör, 1 eksilt yaptım. Şimdi bu sırada yine kaydırarak eksilteceğim. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Eksilttim. 8 ör, 1 eksilti 5 defa yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ördüm, eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ördüm, eksilttim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ördüm, eksilttim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm, eksilttim. 4 tane sık iğnem kaldı. 1, 2, 3, 4. 6 tane eksiltme yaptım. Sayım 54'e düştü. Bir önceki sırada 60'a düşmüştü. Buraya yazıyorum zaten arkadaşlar. Şimdiki sıramda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm. Eksiltme yaptım. 7 ör, 1 eksilti, toplam 6 kere yapacağım. 6 kere 7 ör, 1 eksilt yapıp sıramı tamamlayacağım. 6 defa eksiltme yaptım. Sayım 48 sık iğneye düştü. 33. sıradayım. 1, 2, 3 tane ördüm. Eksilttim. 1, 2, 3, 4, 5,
6 defa ördüm, eksilttim. 6 defa ör, bir eksilti, 5 kere yapacağım. 3 4 5 6 eksilttim. 1 2 3 4 5 6 ördüm, eksilttim. 1 2 3 4 5 6 ördüm, eksilttim. 1 2 3 4 5 6 ördüm, eksiltiyorum. 3 tane sık iğnem kaldı. 1 2 3 sayım 42 sık iğneye düştü. 6 tane yine eksiltmiş olduk. 34. sırada 5 tane öreceğim. Beş ördüm, eksiltiyorum. Bunu 6 kere tekrarlayacağız. Rutin olarak 5 ör bir eksilt, 5 ör bir eksilt, 6 defa toplam 6 kere yapıp geleceğim. Bu arada içine biraz elyaf yerleştireceğim. Eksiltmelerim bitti arkadaşlar. 5 ör bir eksilti 6 defa yaptım. Elyaf yerleştirdim biraz bu şekilde. Her yerini eşit bir şekilde dolduracağım. Şimdi sırama dönüyorum. Burada bir tane eksiltmemi söküldü. İşaret ipimi taktım. Sayım 36 sık iğneye düştü bu sıra sonunda. 35. sıradayım. 2 tane örüyorum. Eksilttim. 1 2 3 4 tane ördüm. Eksilttim. 4 ör, bir eksilti, 5 kere yapacağım. 3 4 ördüm, eksilttim. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. 2 3 4 eksilttim. 2 tane sık iğnem kaldı. Onları da örüp sıramı tamamladım. Sayım 30 sık iğneye düştü. Şimdi bu sırada 3 tane öreceğim. 1 2 3 ördüm, eksiltiyorum. 3 ör, bir eksilti, toplam 6 kere yapacağım. Altı kere 3 ör, bir eksilti yapıp sıramı tamamlayacağım. 6 kere 3 ördüm, bir eksiltme yaptım. Sayım 24 sık iğneye düştü. Şimdi 37. sıradayım. 2 tane örüyorum, eksiltiyorum. 2 ör, bir eksilti, 6 defa yapacağım. 1
2 ör, 1 eksilt, 1 2 ör, 1 eksilt, 1 2 ör, 1 eksilt, 1 2 ör, 1 eksilt, 2 ördüm, eksiltme yaptım. 6 defa eksiltme yapmış olduğum sayım 18 sık iğneye düştü. Şimdi kafamızı güzelce elyafla dolduracağım. Formunu oluşturacağım. Yanak kısımlarına, şuradaki arttırma yaptığım yerlere yoğunluk vereceğim. Elimle bastıracağım. Şu eksiltme yaptığım yerleri bastırmayın arkadaşlar. Göz çukuru oluşturdum orada. Ayrıyeten yüz şekillendirme yapmayacağım bebeğimde. Orada eksiltme yaparak göz çukurunu biraz oluşturdum. Bakın gayet güzel oldu. Çok çukur olmasına gerek yok. Böyle de sonradan şekillendirmeden de yapabiliyoruz. Bu bebeğimde o modeli göstermek istedim size kafasında. Elyafı doldururken dediğim gibi arttırma yaptığım yerlere şöyle bakın parmağımla yanak kısımlarına daha çok elyafı şuraya yerleştirmeyin arkadaşlar. Çok oraya ittirmeyin. Ortası boş kalmasın. Ortaya dolduruyorum. En son yanakları tekrar dolgunlaştırıp formunu oluşturacağım. Bitirdikten sonra da buraları biraz daha belirginleştirmek için elyaf koyacağım arkadaşlar. Şimdi ben döner kafa yapıyorum. Döner kafa yaptığım için burada içeriye giren bir parça öreceğim şimdi. Bundan sonraki parça o olacak. Eğer döner kafa yapmayacaksanız burada kafayı bitirip ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipi keseceksiniz dikmek için. Uzun ip bırakıp dikmek istiyorsanız kafayı gövdeye. Eğer benim yaptığım gibi döner kafa yapacaksanız şimdi göstereceğim şekilde devam edeceksiniz. Şimdi 18 sık iğnemiz vardı. 18 sık iğneyi arka lobdan öreceğim. Bakın şöyle arka lobdan yani bulodan batarak 18 tane sık iğne yapacağım. ...18 sık iğneyi örüp geliyorum. 18 tane arka lobdan bulodan ördüm. Şimdi 18 sık iğneyi normal bir şekilde arka lobdan değil normal örerek 4 sıra daha yapacağım. Bu şekilde batarak 4 sıra daha 18 sık iğne yapacağım. Geleceğim. Sonra şuralarına biraz daha elyaf yerleştireceğim. Bakın. Şöyle yanakları dolgunlaşsın. 4 sıra daha 18 sık iğne yaptım. Yan tarafa doğru ilmek kaydırma yapıyorum. Yandaki sık iğneye bir zincir çekip ipimi kestim. Şimdi bunu içeriye alıyoruz bu şekilde. Bakın yüzüne ben biraz daha şu kısımlara elyaf koydum. Siz de ilave edin. Bakın, hala yerleştiriyorum. Bayağı bir elyaf alıyor. Buradan da bu
şekilde yanaklar belirginleşsin arkadaşlar. Şimdi kaşlarını, burnunu, ağzını işleyeceğim. Bakın bu bebeğimin bu şekilde. Önce şöyle yapalım. Beyaz ipliğimi takmıştım, hazırladım. Kahverengi ipimi ve ten rengi ipimi hazırladım. Şimdi beyazını nereye yapacağız arkadaşlar? Gözün şu noktasına, ilk önce şuraya çıkacağım. Bakın buradan boyundaki o kısma taktırmayın. Buraya çıktım. Şimdi ipimizi böyle biraz buralım. Parmağımla bastırıyorum. Bakın gözün üstündeki şu noktaya battım. Boyun kısmından tekrar çıkıyorum. Bakın. Bu şekilde. Daha sonra bunları yapıştıracağım arkadaşlar. Çünkü geniş olduğu için, yani uzun bir mesafe olduğu için kalkıyor. Şimdi tekrar buradan giriyorum. Diğer gözün aynı noktasına. Bakın buraya. Şimdi şöyle bir yapıştırıcım var. Hemen yapıştırmıyor arkadaşlar. Biraz bekleyince. Herhangi bir yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Bakın şöyle kenarına, bu beyaz kısım kayboluyor yapıştırdıktan sonra. Diğer tarafına da, yani beyaz gibi görünüyor ama şeffaflaşıyor. İğnemi alıyorum. Bakın bu beyaz tutkal gibi görünen yapıştırıcı daha sonra kuruyunca geçiyor. Yani beyazlığı kayboluyor, şeffaf oluyor. Biraz geç kuruyor arkadaşlar. Yani biraz kuruması uzun sürüyor. Hemen kurumuyor. Bakın böyle. Şimdi kahverengi ipimi aldım. Katlarını ayırmadan 26 numara Alize Cotton Gold, koyu kahve, siyah değil arkadaşlar. Koyu kahve bir renk. Şimdi şu kısma çıkacağım, bakın. Şuraya çıkacağım. Daha sonra bakın bu beyazı yaptığım yerin alt sırasına şöyle bir sık iğne yan tarafına, diğerine bakıyorum. Aynı olsun arkadaşlar. Diğerinde şuraya 2 sıra üstüne, şu kısmı ayırmadan yapacağım telini, yani kalın yapacağım. Bakın gösteriyorum şimdi. Şimdi şuraya, diğer göze geçeceğim. Diğer gözünde
şu noktasına şöyle yapalım. Burada bir sık iğne, birazcık bir tık sol tarafa gidiyorum çünkü eşit olmuyor. Çok az bir fark oluyor. Şu şekilde bir alt sıraya, buraya, ikinci sık iğnenin ortasına çıkacağım. Önce oraya çıkıyorum arkadaşlar. Son işaretlediğim yere. Bu noktaya çıkıp boyundan kaşlarını ve kirpiğini yapmak için iki katını ayırıyorum. Şimdi şu noktaya tekrar gireceğim. Bakın. İlk baktığım iki sıra üstüne, bakın buraya demin işaretlemiştim. Şimdi buradan bu kaşı işleyeceğim. O yüzden kaşı işaretleyelim. Bakın tam bunun üstüne işaretimi koydum. 1 2 3 4 5 sık iğne bu tarafa, bir sıra üstüne. Şimdi buradan buraya çıktım. İki sıra, bir sıra üstüne iki sık iğne ara vererek şu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Kaşa biraz kavis vermek istedim. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Buradan bakın buraya, aynı noktaya bir daha batıyoruz. Gözün bu noktasına tekrar çıktım. Bakın. Çok sıkıştırmayalım. Şimdi diğer gözün üstünü yapalım. Kaş buraya olacak. Diğeri de 1 2 3 4 5 sık iğne, bir sıra üstüne. Şöyle. Şimdi burnunu iç yapacağım. Bakın şurada arttırma yaptığım sıranın üstüne yapacağım. 4 sık iğne ara vereceğim. 1 2 3 4. Tek kat ten rengi ipimi taktım. Şuradan gireceğim arkadaşlar, daha kolay.
Burada 4-5 tur böyle tek kat geçeceğim. 2 3 4 tur yeterli. Üst üste bindirmeden sarıyorum. Yeterli. Buraya batıyorum. Aynı yere çık. Dudak yapacağım. 1 2 3 4 sıra altına 3 sık iğne üzerine yapacağım şu sıraya. Diğerinde 5 sıra altına yapmıştım. Bunu öyle denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir, iki, üç sık iğne ara verdim. Bunu da dolama yöntemiyle yapacağım. Bunu yaptığım gibi bir kere geçirdim ipi. Şöyle yanlarını bakın böyle çektiğimizde çukurlaşıyor biraz. İsterseniz öyle biraz çukurlaştırabilirsiniz. Böylece yüz şekillendirmemiz bitti. Sıra peruğunda. Şimdi peruğunu yapalım. Perukta kullandığım ip Alize Cotton Gold 493 numara. Tığım yine 2 milim. Şimdi şöyle kenara alıyorum kafayı. Daha iyi görünmesi için ekranı boşalttım. Sihirli halka yapıyorum. Bakın böyle döndürüyorum. Çok kolay. Burada bir zincir çekerek sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 6. Şimdi buraya işaret ipi yerleştirelim. İkinci sırada çift yapıyorum. Her bir sık iğnenin içine çift yapacağım. 2, üçüncü çift, dördüncü çift, beşinci ve altıncı çift. Sayım 12 oldu. Üçüncü sırada bir tane örüyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek bir çift. 6 kere yapacağım. Bir tek bir çift. Bir tek çift. Bir tek
bir çift, bir tek, bir çift, sonuncu arttırmamı yapıyorum. 6. bir tek, bir çift. Sayım 18 sık iğneye çıktı. 4. sırada 2 tane tek tek örüyorum. Sıradakine çift yapıyorum. 2 tek, bir çift şeklinde yine 6 kere arttırma yapacağım. 2 tek, bir çift, bir, 2 tek, bir çift, 2 tane tek tek, sıradakine çift, 1, 2 tek, bir çift, 2 tane ördüm, sıradakine çift yaptım. 6 kere arttırma yapmış oldum. Şimdi bu sırada ilmeklerimin ön halkasına batacağım. Bakın, öndeki halkaya batacağım. 1, 2, 3. Sıradakine çift yapıyorum. Sadece ön halkasına. Bakın, arka kısımda böyle halkalar kalacak. Oraya saç teli yapacağız. 3 tek, bir çift şeklinde bu sırayı tamamlayacağım. 2, 3 tek, bir çift, 1, 2, 3 tek, bir çift, 2, 3 tek, bir çift, 2, 3 tek, bir çift, 1, 2, 3 tek, bir çift. Sayım 30 oldu. Şimdi burada işareti çıkarabilirim. Yandaki sık iğneye geçiyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Tabanımız bu şekilde hazır. Arkada bakın, arka halkaları kaldı. Sihirli halkayı güzelce sıkıştırın. Bu ipi böyle çekelim. Çünkü peromuzun ön yüzü burası olacak. Şimdi saç tellerini yapacağım. Buradan itibaren 30 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Üzerine doladım. Tekli trabzan yapıyorum. Bir daha üzerine doluyorum arkadaşlar. Üçünü birlikte topluyorum. Tekli trabzan yapıyoruz. Sıradaki zincire batıyorum. Tek halkasına zincirlerin batıyoruz. Ve üçünü birlikte topluyoruz. Üzerine doluyorum. Zincirin tek halkasına batıp topluyorum. Bu şekilde 28 tane trabzanımız olması lazım. ...28 tane trabzanımı yaptım. Tekli trabzan. Sıradaki sık iğnenin üstüne
ilmek kaydırma ile bağlıyorum. İkinci saç telimi 28 tane zincir çekerek yapacağım. Üçüncü 1 2 3. zincire batıyorum. Aynı şekilde saç tellerimi üzerine dolayıp tekli trabzan yaparak 26 tane trabzanımı zincirin sonuna kadar tamamlayacağım. Trabzanları yaptım. Hemen sıradakine bağlıyorum. Bu kez 26 tane zincir çekeceğim. Üzerine doluyorum. 1 2 3. zincire batıp trabzanımı yapıyorum. Aynı şekilde bu saç telimi de tamamlayacağım. Tamamladım. Sıradaki sık iğneye bağlıyorum. Şimdi buradan itibaren kahkülleri yapacağız. Şu ön kısımdaki kısa saç tellerini yapacağım. 16 tane zincir çekeceğim. 5 16. Üçüncü zincire batıp saç tellerimi yapacağım. 14 tane saç teli yapmış olacağım buraya kadar. Tamamladım. Sıradaki sık iğneye ilmek kaydırma ile bağladım. Şimdi bu kısa saç telinden 5 adet yapacağız. Yine 16 tane zincir çekeceğim. Aynısından yapacağım. 4 saç teli daha yapacağım, bu kısa olandan tamamlayacağım. 5 tane öndeki kahkülleri yaptım arkadaşlar. 5 oldu. Şimdi burada 26 tane zincir çekeceğim. 26. Üçüncü zincire batıp saç telimi yapacağım. Tekli trabzan şeklinde. Buraya kadar tamamlayacağım. Saç telimi yaptım. İlmek kaydırma yapıp birleştirdim. Şimdi 28 tane zincir çekeceğim. Üçüncü zincire batıyorum. Trabzanlarımı zincirin sonuna kadar 26 tane trabzan yapacağım. Tekli trabzan tamamlayacağım. Saç tellerimi yaptım. İlmek kaydırma ile hemen sıradaki sık iğneye bağladım. Bu kez 30 zincir çekeceğim. 30 zinciri çekip saç telimi yapacağım. 28 tane trabzanımı yaptım. Saç telimi tamamladım. Sıradaki sık iğneye bağladım. Şimdi yine 30 zincir çekeceğim. 30 zincir çekip saç telimi yapacağım. Geleceğim. Saç telimi yaptım. Şimdi bundan sonraki saç tellerimi bir tane boşluk atlayacağım. İkincisine bağlayacağım. 30 zincir çekeceğim. 30 zincir çekeceğim. Saç telimi yapacağım. Bir tane atlayacağım. Diğerine bağlayacağım. Zincir çekip saç telimi yapacağım. 30 zincirle yapacağız buradaki saç tellerini. Bir tane atlayıp ikincisine bağlayacağım. Burada 9 tane daha saç teli yapacağız bununla birlikte. 30 zincir 30 zincirle 9 tane daha saç teli yapacağız. Aralarında birer sık iğne atlayacağız. Hemen dibine bağlamayacağız arkadaşlar. Ben şimdi hepsini tamamlayacağım, geleceğim. 9 tane daha saç teli yaptım. Şurada bakın
En son saç telimi burada bağladım. Kıvırcık oluyor arkadaşlar benim örgüm. Bunlar düzelteceğiz tabi. Böyle yerleştirince düzelecek. Toplam 21 tane saç teli oldu. Şimdi başlangıç yerimiz burasıydı bakın. Bitiş noktası da burası. Şimdi burada en son saç telimi ilk saç telinin dibine birleştirdim şuraya. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle arkasını döndürüyoruz. Bakın şu kısma yapacağım. Saç tellerini şimdi. Bir üst sıradaki saç tellerini şuradaki kısma yapacağım. Burada tek halkaları kalmıştı. Son sırada önden yapmıştık. Arkada tek halkaları kalmıştı. Şimdi burada bakın bir zincir çektiğim yer burası. Şöyle şuna batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Böyle döndürüyorum örgümü. Buradan 38 tane zincir çekeceğim. 38 zinciri çekelim. 38 tane zincirimi çektim. Üzerine doluyorum. Aynı şekilde saç tellerini yapacağım. 3. zincire batıyorum. 1, 2, 3. Farkı yok arkadaşlar. Diğer saç telleriyle aynı tekli trabzanlarımı dolduracağım. Bakın buradan zincirimi çektim. Tekli trabzanları dolduracağım. Geleceğim. Trabzanlarımı yaptım. Bakın şöyle devam edeceğiz. Şu tarafa doğru gideceğiz. Böyle gideceğiz. Şimdi burada bakın önde kalan halkalar bunlar. Bunlara birleştireceğiz. Yalnız bir tanesini atlayacağız. Yanındakine ilmek kaydırma yapacağız. Bu şekilde yine 38 tane zincir çekeceğim. Bakın böyle. Böyle yaptıktan sonra şuraya bir tane atlayacağım. Sıradakine bağlayacağım. Saç telimi yapacağım. Bir tane atlayacağım. Sıradakine bağlayacağım. Bu şekilde burada 24 tane halka var. 24 sık iğnemiz var bu sıranın altında. 12 tane saç teli yapmış olacağım. 38 zincirle 12 tane aralarında birer tane sık iğne atlayarak, yani birer tane halka atlayarak 12 tane saç teli yapacağım. O saç tellerin de ters yüzü böyle gelecek arkadaşlar. Böyle olacak. Ön yüzü gelmeyecek. Böyle devam edeceğiz. Peruğumu bitirdim. Şu üst katmanda 12 tane bakın böyle yaptım. Burada bitirdim. Dikmek için ip bıraktım. Şimdi kafaya monte edeceğiz. Ortasındaki deliğe batıyorum. Burada kafadaki en ortasına yerleştirdim. Sabitledim buraya. Şimdi öndeki kahkül kısımlarını öne getireceğiz. Yalnız öncelikle şu üstteki 12 tane saç telini yukarıda bir toplayacağım arkadaşlar. O bize aşağıları yaparken engel olmasın. Ortayı güzelce sıkıştırın. Öndeki saç telini 5 tane kısa saç teli ortaya gelecek. Şu yandaki ilk uzun teli şuraya sabitleyeceğim. Kaşın kenarına. Diğerini de şöyle arkadaşlar.
ortadaki saç tellerini de böyle sabitledim. Sırayla şu şekilde biraz aşağıdan. Şimdi diğer tarafı da yapalım. Şimdi buradaki arkadaki saç tellerini buraya yerleştireceğiz. Dip dibe, uçlarını dip dibe yapalım. Biraz aralık kalabilir arkadaşlar. Üstteki saçları kapatınca onlar kapanacak. Şimdi bu saçları sonradan duruşunu değiştirebilirsiniz şunların. Şimdi şuradaki saç telini, üçüncü saç telini dipten tutturalım arkadaşlar. Diğerini de 1 2 üçüncüyü şöyle dibe yakın bir şekilde iğne taktım. Şimdi buradan şuradaki saç teline geçiş yapıyorum. Bu öndeki kahkülleri şuradan tutturdum ama arkadaşlar bunda öyle tutturmuştum. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Şuradan bakın her birini buradan tutturacağım. Yani uçları serbest kalsın, daha doğal olsun. Şu şekilde. Böyle tutturacağım. Önleri böyle serbest kalsın. Şimdi buradan devam ediyorum. Yukarı geçiyorum. Şöyle biraz geriye.
Aslında yapıştırıldığı zaman bunlar böyle burada dikiş izi olmuyor. Yapıştırılabilir. Ben bazen yapıştırarak da yapıyorum. Herhangi bir yapıştırıcıyla ya da silikonla yapıştırabilirsiniz. Ama yapıştırdıktan sonra geri dönüş olmuyor arkadaşlar. O yüzden dikmek daha sağlıklı. Yani geri dönüşü var çünkü. Söküp tekrardan yapabiliriz. Baktık olmadı, güzel olmadı. Şimdi buradan uca geçiyorum. Uçtaki saç telini tutturacağım. Aynı diğerleri gibi isterseniz biraz geriye batarak, ileriye batarak sadece uç kısımlarından tutturacağım. Bu şekilde sabitleyeceğim. Sadece buradan dikeceğim arkadaşlar. Buralarını dikmeye gerek yok. İsterseniz şöyle tutturabilirsiniz. Ama üzerine yapacağım. Bakın ben bunu şuralarından hafif tutturdum. Ara ara. Ama gerek yok yani şöyle. Şimdi ben böyle buraya kadar tamamlayacağım. Böyle bakın sabitledim. Şurada düğümlemedim arkadaşlar. Çünkü buradan devam edeceğim. Şimdilik şöyle kalsın. Üstteki saçları açalım. Şöyle ortadaki bakın ortadaki 2 tane saç telini tam şu ortada burnun ortasındaki 2 saç telini şöyle alalım. Şu şekilde şuraya sabitleyelim. Diğerini de ikincisini yanındakini şöyle alıyorum. Biraz uzun onlar. Buraya sabitledim. Diğerini de düz bir şekilde. Çok uçtan yapmayalım. Şöyle. Şimdi arkada bakın böyle kaç tane 2 4 6 7 tane kaldı. Bu 7 taneyi böyle dağıtacağız. Bakın üstteki saç tellerini ilkini şuralara tutturdum. İkincisini şöyle arkadaşlar onları böyle yukarıdan da tutturabilirsiniz. Şuralardan bu üstteki saç telini buralardan ve şu kısımlardan tutturacağım. Buradan da tutturabilirim. Sadece şuradan da olur arkadaşlar. Bakın. Şu ara boşluklara bu saç tellerini yerleştirin. Şöyle aşağıdan da olur. Bunu da buradan. Şu ikisi serbest kalacak üstten gelen. Yani biraz altı uzun olacak. O şekilde yapacağım. Bakın diğerini de böyle yapmıştım. Bu ikisi üstten gelen 2 parça. Bunu burada tutturmuşum arkadaşlar. Bunu tutturmamışım. Şunu daha yukarıdan. Artık şekillendirmesi size kalmış. İstediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Gösterdiğim gibi. Şimdi ben bu bebeğimin saçlarını bakın buradan
ve şuralardan tutturacağım üstteki saç telini. Bunlar böyle serbest olacak. Diktim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ipimi tepeye aldım. Bu tepedeki yuvarlak noktayı da ara ara tutturalım ki daha sağlam olsun. Saçlarımız sabitlendi. Şimdi kafasını monte edeceğim arkadaşlar. Bakın böyle buradan parmağınızla yer açın. Boynu yerleştirin. İsterseniz böyle dikmeden de sabitlemeden de durabilir. Ama ben sabitlemeyi tercih ediyorum. Şöyle 2 kat iplik taktım. Kullandığım ten renginden daha sağlam farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Şu 50 santim, 2 kat 50 santim kadar. Şimdi şuradan geçirdim. Bir kısmını burada bırakıyorum. Şimdi buradan şu boyun kısmının kenarına taktırmadan dümdüz bir şekilde şuraya çıkacağım arkadaşlar. Yalnız peruğun tam ortasındaki o deliğe çıkın. Ama peruğa taktırmayın. Bakın buraya tam ortasına peruk kısmına iğneyi taktırmayın. Çünkü onu geri çekeceğiz arkadaşlar. Oradaki ipleri takılırsa çekilmez. Şimdi şu şekilde çektim. Şimdi buradan bunu kestim. Diğer ipin ucunu da iğneye takacağım. Bunu da taktım. Yine aynı yerden çıkaracağım. Yalnız şu ipe de peruğa da iğneyi taktırmamaya gayret edin arkadaşlar. Taktırmayın. Yoksa ipimiz içeri girmez. Bakın tam aynı noktadan boşluk bir yerden iğnemi çekeceğim. Böyle pense yardımıyla daha kolay oluyor. Şimdi buraya geçirelim. Bu iplikleri asılıyorum. Burada 4 sıra boyunda 4 sıra kalacak kadar çektim. Güzelce sıkıca düğümlüyorum. Şimdi şu düğümü peruğun altına geçireceğim. Bakın peruğa tutturmadım. Görüyor musunuz? Burada peruğun altına geçiriyorum. Bu işlemi saçı peruğu dikmeden de yapabilirsiniz kafaya, ama kafayı yerleştirdikten sonra, diktikten sonra, boynu kafaya geçirdikten sonra gövde ile birlikte saçı yapmak biraz daha zor oluyor. O yüzden ben bu şekilde bakın içeriye gizledim. Boynu da böyle dönebiliyor. Çok şirin oldu. Böylece bu videonun sonuna geldim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.